Cossí dire? Cossí dire? Un trobador e una trobairitz. Un senhor potent. La crosada. Un ducat. Un reiaume. L'Edat Mejana. Abans. Ara. La vergonha. La fiertat. Un pauqueton. Lo sègle. Soi lassa. N'ai un sadol. Bon, on finit pas là-dessus quand même. Le soleil. Lo solelh. Voilà.